Jaimito i mfana wa le Msambikani ile Gaza to Gaza kwala mavele video le mtiseliwa yona kwala hi Gaza to Gaza mitiseliwa yona hi vakhandli hi joina ni vakhandli la nga kona ni na a special woman kwa mani mavutani minjani hiko minjani muhashi pfukile swinene na hina hi tsakini ku va hi vona mi karhi mi performa mi vito njhani mi karhi mi performa namuntlha ka Gaza to Gaza ni twa ni tsakile muhashi na vaseketeri hawa va hi khome ku saseka ngopfu muhashi na ndhawu ya nandzika a va ngo tsakisa mhaka tinsimu ta n'wina ta swicele na swo muhashi hi tinghoma tinene ni ba swicele ku nghena ndzeni no hi khensa ku va hi mi tiva hi karhi hi mi vona hi karhi vona vaseketeri va karhi va yimelela along tinsimu ta n'wina mara swi mi khoma njhani ku va mi vona vaseketeri va tele la ka Gaza to Gaza kwala ku n'wamitela mi karhi mi performa mahlweni ka vona muhashi ni twe ni tsake ngopfu swinene a ni tivi ku ni nga vula ni ku yini ni tsakise swin'wana ku nghena ndzeni xi na voho loko va karhi va tsaka na a ni twa ni ri na matimba swinene ene na khensa ni vuyelela eka vaseketeri va mehe na laha hi nga koka n'wamitwa hawa ku nandzikini swinene n'wina mi kumeka kwini ni kumeka eMariveni ndhuna ya hina le Mariveni i ndhuna mavele ni huma kwale ka a tikweni ra ka Mhlava eMariveni kwala tsanini kwala ka lava a mi performa na vona stagini hi tekela nkandziyiso wa kona va ta wu vona kwala i mani i baba va le kaya i ba Mavutani hi dyondza swo tala ngopfu ka baba Mavutani hi mhaka ku loko va karhi va mi seketela na hina hi nga fiki hi nga si ku tekaku hi karhi hi dyondza ku loko u teka nsati va n'wi seketela ka hinkwaswo leswi swi endlaka swi tsakisa ngopfu hi va bela mavoko ka vona tinsimu ta n'wina va tlhela vanhu va tikuma kwini ka YouTube tikoho muhashi ta kumeka tindhawu to tala loko mi nghena na le ka Facebook tikoho na le ka online okay va ri tikona hinkwato ka ti-online stores tikumeleni yona mama hi khensa ngopfu va mi hi fikeleli ka channel leyiwa i ri yi vitana ku i the channel that matters hi khensa ngopfu xikomba xi mi hlayisi me ni khensile muhashi ni khense ngopfu ni khensa ni vuyelela muhashi ni twe ni tsakini swinene na n'we mi va na siku ra kahle muhashi na hi ta mahlweni hi karhi hi enjoy hi humisa sweswo danko vito hi mina mfana wa le Mzambikani hi mina mayi vava jaha ro kula hi mbacha a ku hambi wo kwata ni na nkulu wa munhu a swi vuli ku loyi swi lava i munhu lonkulu ka mina tatana Mavutani mpfukeni hi pfukile minjhani mbacha so ni mbacha ni swo mbacha leya katingiwa hawa no swo mbacha i vito ra munhu i vito ra mina hi kanenenene ni tsakisa ku ni tivana hi vanhu lavakulu ni humelelini vuton'wini why mi ri la ka Gaza to Gaza tatana Mavutani ndhawu leyiwa hi laha va rhamba kona va kolpiva va sandland na makhazi ne ndhawu leyi hi tele ku ta tsaka a ni titshaka ngopfu mhani Mavutani i mina no tshika vutlambi a ku ri Chad Mavutani vanhu vo tala va ni tiva ka YouTube ne se mhani Mavutani na voho hi lava a na va phuxaka nyana sweswiwa ka Gaza se ka Gaza na sweswo va le ku humeleleni ko tala se ni ngo a va hi mahlweni va continue na music ku va tsala music a ni nge tshiki ni ta va tsala hi mbilu yo basa pa va kota ku hlangana na van'wana va tshama va tsakile mhani Mavutani ne mhani Mavutani nqambi leyikulu mhani Mavutani sweswiwa me na ha ri hlambani hi tirhe ngopfu na buti na sweswi hawa hi tirheni nani hi tirhe ngopfu na sweswi na sweswi lava a va yimbelelaka buti na buti i mhani Mavutani lava a yimbelelaka sweswi na sweswi i mhani Mavutani sweswi na sweswi na le ka buti na buti nghena n'wananga hi ta vulavula hi n'wana mhani la i mhani Mavutani lava a va yimbelelaka ka voice la xisati ya mhani Mavutani swi mi khoma njhani loko n'wana nuna wa n'wina bava ka n'wina hinkwaswo friend munghana va ri karhi va mi seketela hambi va nga chavi va karhi va cina na n'wina swi ni khoma kahle muhashi ene na tsaka swinene na vaseketeri hawa va tsaka na me ni khensini muhashi wa mene ri khomisani sweswo mi hi promota hi ya mahlweni na van'wana tinqambi lava va ha taku va makhazi va Sandlane va HW Makhuvele endani sweswi na me mi nga ni endlisa xiswoho mi hi khoma kahle na hina hi vanhu van'we muhashi ni tsake ngopfu swinene muhashi wa mene ku tsaka mina mama marito ya n'wina ka Colby ka Colby ni ri Colby a khomisi sweswo n'wana wa mehe u huma laha mavokweni ya mehe Colby hi kaya ka ye ngopfu swin'we hi hlupheka
ni ri Xikwembu a xi ndlandlamukisi tinyiko leti ti ya mahlweni. marito ya n'wina ka Colbee lava va organizaka event papa? ya na tsaka ka Colbee khomisa sweswo ende na tsotso hi khale hi karhi hi hlupheka swin'we mina na wena na hi karhi hi hlupheka ni ri khomisa sweswo nyiko ya wena yisi amahlweni Colbee nyiko ya wena a wu lo khendla nyike hi Xikwembu a hi mahlweni na hina hi ta ku seketela laha a wu ya kona kun'wana na kun'wana hi byeli hina hi ta va hi ri kona Colbee na ku rhandza. Colbee va swi vule moyeni va te va n'wi rhandza ni lava vulavula xi xa mahetelelo ni kombela mi byela Mhani Mavutani mi ku ma va rhandza. Mhani Mavutani nkata mina ni ku teke wa ha ri suka mama na ku rhandza ni lo kurisa u ri mbhexa va ri mbhexa va ri Misotho ni ku dyondzisa changani ni ba swigogugwani ni ku dyondzisa ku yimbelela changani se u dyondze changani sweswiwa yela mahlweni na music wa wena ne. Khensa va ban'wana nga khomisani sweswo na ku seketela ka n'wina na vana a va ni lahleli emavoko va Betty Love More na Tracy n'wana me loyi ni cinaka na yena u tsandzeke ku fika nyamutlha na vhele va ye kun'wana ku cineni se a mi ta n'wi vona muhaxi mi ta n'wi vona nkarhi lowu taku hi ku Colbee laha yaku koho ni jikana hi n'wana wa mehe. This is beautiful. Hi khensa ngopfu vatswari, hi khensa ngopfu Xikwembu a xi mi hlayisa. Ja hi mito hi mi. Vacha a ni ri Vacha u katingiwa a wu katingi u katinga hi Xikwembu. Vacha loyi ni ku tiva loko ni pfula la ka TikTok na n'wi vona ka YouTube na n'wi vona. La no ni khensa ngopfu papa. Inkomu bye bye. Tiro a ni nge hi Hlakonye. Hi khensa hosa ni nga ta lunga namuntlha. No hi so bude. Danko. Sala hi kurhula vana va mehe. Inkomu mama hi khensini khensa hi. Nge. Vakhandle Group i ntlawa lowu nga ku heleketaka evuvuseleni bya wena hi ndlela yo hlawuleka naswona u nga ha tlhela vuyeriwa wa ha ri kwala misaveni. Swiyenge swa Vakhandle Group swi katsa leswi: Muganga Basic laha u joyinaka 50 rand u vuyeriwa hi 5000 rand u kuma tende na 100 wa switulu. Mobile Toilet Muganga Unveiling Benefits u kuma 5000 rand lodi yin'we ya tihunyi. Decoration tende na 100 wa switulu laha u chayelaka hi 50 rand. Ku tlhela ku va na leswi: Muganga Premium leyi ku nyikaka 15000 rand tende na 200 wa switulu. Yi tlhela yi va na legal advice. Muganga Super Premium ya ku nyika 15000 rand yi tlhela yi ku nyika vanhu va ntlhanu vo pfuna masiku manharhu. Muganga Cash Only Benefit laha u kumaka 50000 rand loko u chayela hi 140 kasi loko u chayela hi 120 u kuma 10000 rand. Ku kuma vuxokoxoko bana riqingho kumbe WhatsApp eka 064 755 5674. U nga ha kuma vuxokoxoko na le ka website ya vakhandlegroup.co.za kumbe u rhumela rungula eka email info@vakhandlegroup.co.za. Vakhandle Group, we are family.